Ватандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзва тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Гъерибвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширав ацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширав ацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀун я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀун я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван, багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван, багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзва тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар манар я, кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрикада чна къалурзава чи лезги халкьдиз чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги чилерай акъатай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чун Векьедрин хуьруьз физ рекье ава. Алай вахтунда чун атанва мугьмандиз векьелар жуван гада Агаханов Ферхад Жалалдиновичан кӀвализ. Им зи дуст я, чун санал интернатда Кьасумхуьруьн хьайиди я, ахпа чун школа куьтягьна, Махачкъалада санал кӀелна чна са факультетда, физико-математический факультетда, дагъ пединститутда. Ферхад стха, чун стхаяр хьи, чун гьамиша санал хьайиди я кӀелдай вахтунда. Чун сад-садаз лап хъсан чизвайди я. Ахпа Ферхад, лагьана кӀанда, Ферхад стха гзаф честный, порядочный гада я, инсан я. Адаз таб кьундач, адаз чуьнуьхнар, ихьтин алчах амалар кьудай инсан туш. Гьахьтин амалар ийидайди адаз акуна хьайитӀа, сразу замечание ийидайди я, акъвазардайди я гьахьтин чӀуру гафар лугьудай инсанар. Ферхад стхади школани хъсан куьтягьнавайди я. Школа куьтягьна, пединститутдин физико-математический факультетдин ам сразу акатна хъсан къиметралди. Са лагьай курсуналди, вад лагьай курсуналди ам старостный тир группадин. Студентрин арада, муаллимрин арада, преподавательрин арада еке гьуьрмет авай тир. Адалай гъейри Ферхад стха викӀегь гада тир, ам спортдал заниматься тир. Амма адаз распорядок дня авай тир чи, куьне исятда 6-даз къарагъзавай тир. Зарядка ада гьар юкъуз, кӀантӀа мах хьуй, кӀантӀа гар хьуй, жув хьуй, килигзавай тушир, экъечӀна общежитие патав гвай чи территорияда, ана зарядка авуна, хтана, чин гъил чуьхвена, фу затӀ тӀуьна, физвай тир лекцийриз. Лагьана кӀанда, ада вуч викӀегь хва, лезги хва яз къалурна гьана. Чун студентар яз строительный отряд авай тир, агъа Къартас Къазмайрал, анал чна эцигнавай за вацӀа. Ахпа зун цӀийи макьа, зун гьар юкъуз хъфиз, физ-хквез вахъ, зун авачир. А Ферхадахъ галаз ана авай са маса миллетдин са студентди Ферхадаз са чи миллетдин са чӀуру гаф лагьана. Ахпа заз ван атайвал, вичи заз лагьанач, заз масабуру ван атана хабар кьур, чин тискарна гала. Ферхада ада жаваб гана. Ибур акъатна къалариз. Ахпа ибур кьведни экъечӀна, юкьва туна студентри, къалар акъатна ибур. За а миллет, идахъ галаз къал акъатна, гада гьи миллетдиз квез лугьудач, чи лезги халкьдиз, ибур гъавурда гьатзава а миллетда. Ферхад стхади ама секинарна. Гьана Ферхад стхади авторитет хкаж хьана студентрин арада. Мад адаз гаф лугьудай кас хьайи туш. Адалай гъейри, Векьедрин хуьр 70 лагьай йисуз Кьулан СтӀалдал куьч хьана. Ахпа ибур дах Жалалдин халу заз хъсандиз чизвайди я, чун Махачкъалада кӀелдай вахтундани каникулра са кьве хтана, зун Векьедрал физвай тир Ферхад патав. Жалалдин кьилди амай тир зун атайла. Заз чиз мад кӀвалер амай тушир, Ферхад? КӀвалер хилда амай тир, вири хтамай. Жалалдин халудиз гьа хуьр гадариз кӀанзавачир. Гьана хъфиз кӀанзавачир. Эхир са касни амачир, вучни яш хьайила, Ферхадазни ийидай кӀвалах авачир хуьре. Институт куьтягьна, ам Хивский районда, чун, зун Межгуьлдай хуьре хьана, Хивский районда, ам ЧӀерелдай хуьре. Ахпа ЧӀерел ам перевод авуна Хивский районный центрдиз, гьана математика тарсар гана. Лагьана кӀанда, Ферхад хъсан математикни я, хъсан педагогни я. Ахпа инра за хабар кьурла муаллимрив, Хивда, Хивский районда. Ахпа и гуьгъуьнайди кӀвалахзавай Кьасумхуьруьн, Алидхуьруьн школадин директордин заместитель тир. Гьана муаллимрин хабар кьурла, Ферхадаз аялрин арада, муаллимрин арадани еке авторитет авай. Алай вахтунда ам пенсиядиз фена, кӀвалахзавач. Ахпа заз хабар кьазва Ферхад стхади. Вири хъфена хуьр, векьелар. Кьулан СтӀалдал. Вучиз куьдахъ гьана амукьнавайди? Гьада кьве ихтилат авур жедач? Жеди куьдаш тун. Гьардаз вичин ватан, хайи хуьр гзаф кӀанзавайди я. Вучиз лагьайтӀа хайи чка я, вердиш я ахьтин территориядихъ, вердиш я адетрихъ. Адаз кӀанзавачир масаниз хъфена. Абуру виликдай лугьудай халкьари, эвичӀдайла чи хуьряй михьиз кьуд-пад горизонт, кругом килигайла, хъсандиз горизонт аквазвай тир кьуд-пад. Ана хъфена са цав аквазвайди, лекъвевай чка я чун, кьун тутей бамиш жедай хьиз жедай лугьудай. Гьа ихтилатарни ийиз, гьа ихтилатар акъвазарнавай чи кьулухъди, чаз кӀанзавач а чка лугьуз. Эхирда кьилди амукьдач хуьре, вири хъфейла, аялар бе секинарна кӀанда, гьар са патахъ кӀвалах авун акъвазарна кӀанда. Ахпа чун хтана, и Кьасумхуьрел кӀвале къачуна чна, гьана яшамиш жез хьана. Ну, за продолжать ийизва, кӀвалах ийизва ЧӀере, бес вун Межгилов хъфенвай тир. Гьанра гьа кӀвалах ийиз, хквез хуьр, кӀвал-затӀ кьуна, ну, жуван югъ няни ийизвай ма. Гьана хъсандиз гьуьрмет авай, табасаран хуьр тир, гзаф хатур авай, масадаз гзаф кьабулдайла вичин мугьманвилиз, атӀа куьгьневилин адетрин кьадар артух гьуьрмет авачтӀани, и цивилизованный чка я, а хуьрера гзаф гьуьрмет къенамайди. Чпи чан сагърай, зун гзаф рази я халкьдал, табасаран халкьдал, особенно директор Зулфикьар, завуч авай анал. Иди кӀвализ, ади кӀвализ хъфиз хьана виялда, эхирда Салман ханум вичин директор, гьадан кӀвале яшамиш жена. Ахпа кӀвал кьуна, чун фена са кьуьзуь къарини, къужавай кӀвал гьам хьана, гьана югъ няни ийиз хьана, жуван кӀвалахар ийиз хьана анал, хъфиз, хквез, аялрихъ тарсар гуз. Ну, им хуьре, дуьз лагьайтӀа, чун хтана, хивди хьана кьве йисуз. Ахпа гьанани хъсандаказ гьуьрмет-хатур авай, шад коллектив тир учителрин. Атай чара кас тир лагьана, маса формат килигдачир, лап дуствилелди, инсанвилелди эгечӀна, жуваз гьуьрмет ийизвай тир, хатур ийизвай тир. Ну, эхирдай гьикьван лагьайтӀани гьахъ жуван район я, жуван чил я, жуван хайи чка я, кӀвал, хуьр амачирла, Кьасумхуьрел хтана, ина муаллимвиле кӀвалахна за. Ахпа зун хъсандиз акуна, гелмиш хьана директордиз авай, ада предлагать авуна заз, завучвиле кӀвалахиз лагьана. Килигин, валлагь, лагьана заз, ответственный кӀвалах я лагьана, ну, за алахъда лагьана за. Зун рази хьана. Ну, ахпа гьикӀ ятӀани масабурни авазва, ну, ада масабуруз рехъ ганач, зун акъвазарна анал, 35 йис, 37 йис хьана почти, директор, заместитель директора кӀвалахиз. Жуван честный кваз, инсанвиле кваз, коллективдин гъавурда акьадай, лагьай гаф муаллимди гьисс авуна жуван кӀвалах хьиз, абуруз яб гана, абуруз куьмек гуда. Куьмекар гана, муькуь авуна, гьакӀ яргъалдин кӀвалах авун, им фактически лагьай гаф я, им жуван кӀвалахдал масадаз дакӀан тежедайвал, жуван кӀвалах жувак жезмай кьван, жезвалди гьисс авуна, за кӀвалах авурди. Ахпа эхирдай гила жуван кефиярни артух ам хьанач. Ну, возраст всё-таки лугьузвайди, возраст лугьузва, ваз акъваздай югъни, къерех жедай югъни. Ну, инлай зун къени цӀи, почти цӀи экъечӀнавайди зун январдилай кӀвалахлай. Или пенсияда ава, инал югъ няни ийиз, жуван кӀвалин кӀвалахар ийиз, ихьтин кӀвалахар ийиз. Лагьана кӀанда, Фергьад стхадиз хъсан хизан ава. Вичик галаз кьадай Зулейха вах, адан уьмуьрдин юлдаш я. Абуру сад-садан гъавурда авайди, сад-садан кефи хизан туш. КӀвале гьамиша ислягьвал авайди я. Недай фу авайди я, аяларни пуд аял ава абуруз, са гадани кьве руш. Тушни? Руш кандидат филологических наук. Гада офицер я. Военный прокуратурада кӀвалахзава, точно? Военный частуна ава. Ну, юрист я ман, военный прокуратурада. Муькуь руш Питерда ава, точно? Ада вуч кӀелнавайди? Гьадани юридический кӀелайди я педуниверситетда. Ахпа исятда кӀвалахзава воспитатель я адан, детсадда. Детсадда. Хъсан агалкьунар, хтулар ава. Хтуларни гатуз хквез, чпин чӀехи диде-буба патав гвайди я, Зулейха вах килигзавайбуруз хъсандиз. Ахпа Эхь, хизанда ихьтин меслятвал, кӀанивал, жуван инсанвал, жува вердишарна, гьикӀ вердишарнатӀа, гьа къайдада тухузвайди я. Гьуьрмет, хатур аваз, хизан гзаф рази я зун, юлдашдилай, зи аялрилай, вучиз лагьайтӀа хквезвайди я, хабар кьадайди я гьалдикай, гьикӀ ава, куьмек кӀандани, кӀандачни. Гьа и къайдада тухуз, кьиле тухузва чеб. Квез аквазва, гьуьрметлу юлдашар, ада характер гьахьтинди я, Ферхатан. Заз ам лап хъсан чизвайди, за лап хъсан садани чизвач. Ам ихьтин уравновешенный инсан я. Адам гьам вичин къайдада акъудун патал, адаз са кьадар кӀвалах авун кӀан пис, акъатун патал. Адаз вуч тухуз чизвайди я, хъсан кӀелнавайди я. Вичи масада гаф, алчах гаф вичи терефдиз кьабулай туш са вахтунда, сразу жаваб гузвайди я. Ихьтин инсанар, честный, порядочный, хъсан кӀелнавай, школа, институт, хъсан къуллугънавай. Им это скромный инсан я, ада къайгъуда хьанач вичин. Ам вичи чир-хчирар, муькуьбур гьалдарна, ада жедай заслуженный учитель Республики Дагестан. Адаз ахьтин кӀвалахар кӀандач, ада авунач ахьтин кӀвалахар. Гьавиляй квез наградаяр гьихьтинбур квез? Ну, награда заз исятда авазва, ну, дуьз лагьайтӀа, ана лагьайвал, ахьтин гуьгъуьна хьанайтӀа, зун мумкин тир вини дережайризни фин, ана лагьайвал, заслуженныйяр абур. Исятда заз ветеран труда ава, ахпа авазва заз почётный работник общего образования Российской Федерации. Российской Федерации. Российской Федерации. Ахпа, ну, грамотаяр, атӀабур, санбар авани ахьтин. Партийный хьанва, фадлай, партия чкӀайла 85 лагьай йисалай абур фейила ахьтин реформаяр. Гьанлай зун коммунистрин партия жергейра гьатна. Гьана заз гзаф наградаяр ава, почётный грамотаяр ава. Куь партиядиз, компартиядиз гьахьна, партия чкӀидарда, точно? ЧкӀан, чкӀидарда как раз. Куьне, гьа идал къалурзава. Гьа, бязибуру вахтунда чпи билетар гадариз, куз, гьахьтин алчах кӀвалахариз хьана. Им гьа вахтунда гьахьна партиядиз. Исятда ва билет гвай, точно? Исятда коммунист, коммунист гвай. Сагърай вун, Ферхат стха. Чан сагъ хьуй куь кьведани, вини, юлдашдини, балаяр сагъ хьуй ви. Зулейха вах, куь Ферхатаз, куь Кьасумхуьрел бине, точно? Кьасумхуьрел. Куь тухум и, заз чидайвалди, и Юнус, рагьмет хьуй, Юнус духтурди куь миресар я, точно? Устаеврикай чун. А, гьабурукай ма. Ферхатаз куь шумуд лагьай йисуз кьисмет хьана? 1975 лагьай йисуз чун эвленмиш хьайиди. Ферхат гьихьтин кас я? Адакай мад лугьун кам авай туш, ам лап исключительный инсан я. Ам заз итим я лагьана кӀвалин къене, ви вилиз гун физ заз ада лагьай туш. Я аялриз тир, я заз тир, са гафни авур туш, гьакьван хъсан инсан я ам. КӀвалин йикъан иеси, гьар са кӀвалахдин иеси. Лап-лап акьалтӀай инсан я ам хъсан. ЛагьайтӀа жедани, Ферхат исятда акъвазай жегьилриз пример къалуриз жеда чна? Жегьилриз ам сад лагьай инсан я пример къачуз. Вучиз лагьана хьайитӀа, ада вичин кӀвале, вичин дидедиз, бубадиз гафунихъ яб акализ, лагьай гафунихъ яб акализ. Ада вичин аялриз гайи воспитание. Аялар исятда гьадан, гьа ида ихтияр авачиз са гафни аялри ийидач. Гьа ида алукьда телефондай хьайитӀани, папа, гьа сусани, папа, икӀ ийидани, мама, икӀ ийидани лугьузвайбур я. Лап-лап акьалтӀай аялар я. Са гадани ава заз, кьве рушни ава. Ахпа мазди хъсан инсанар я, зи хтуларни хъсанбур, кьуд хтулни ава заз. Куь бахтлу хьанани? О, ам вуч лагьай гаф я, ам вуч лагьай гаф я. Аллагьди лап-лап рази я зун. Лап рази я зун, что гьахьтин итим зал гьалтна, зун бахтлу хьанвайди. Зун сад лагьай бахтлу инсан я, за галугьун жезва зун бахтлу инсан я лагьана, вучиз за зун вири ийизни кичӀезва, чан стха. Сагърай куьн, сагърай куь кьведни, сагърай. Чан сагъ хьуй, куь рикӀиз регьят хьуй, Аллагь. Балаяр, хтулар, бахтлу хьурай. Вирида балаяр бахтлу хьурай, вирида рикӀиз регьят хьуй, Аллагь. Са чан гуй виридаз, самое главное, дуьнья ислягь хьуй. Сагърай куьн, гьа инал чна куьтягьда, чун гьахьтин рекье мекьедрин хуьз. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда Кьасумхуьруьн центрда ава, Ленин площадьдал. Инал ихьтин кьве этаждин фансу тушни, зал. Зал торжеств фансу. Фансудин зал ава, мехъерар, торжественный ихьтин кӀвалахар ийида. И сад лагьай этаждин магазин ава. Заз ван атайла, за са шумудра и магазин атайди юлдашди галаз, и магазин хъсан ассортимент авайди я, халкьди физ шейэр къачузвай чка я. И чи районда авай магазинрик, хъсан магазинрикай сад гьа и магазин я. Куьн вуч кӀвалахзавайди я? ПитӀар вуж я? ПитӀар Агьмедуллагь я, Селим гада я, хайи хуьр Векьелар я. Куьн Векьелерди, ма тушни? Хайи хуьр Векьелар, яшамиш Алкьвадрал жезва. Алкьвадрал яшамиш жеди куьн? ГьакӀ хьайила заз хайи хуьр сифте Векьелар, ахпа Алкьвадарни хайи хуьр ийизва, гъвечӀи чӀавалай кьулухъди Алкьвадрал хтана, школадиз фидалди, школадиз Алкьвадрал фейи хьиз, гьамни хайи хуьр хьиз. СтӀаларни хайи хуьр хьиз я, и район вообще хайи, жуван хайи район я. И магазин шумуд лагьай йисуз ачухнавайди куьн? Магазин уже кьве йис жезва. Кьве йис жезва, ахпа арендовать ийизвайди. Ну, алай вахтунда и чка гвайни ина физва ревизия, яни? Гьавиляй чак къенин юкъуз ревизия физва, Аллагьди пакалда. Да. Ина шумуд кас кӀвалахзава магазинда? Аваз гьана куьмекчиярни авазва. КӀвалахзава. Аялри кӀвалахзава, куьмекчиярни авазва. Квез мад магазинар ава, яни? Сагърай. Чан сагъ хьуй, гьукьна хьурай. Сагъ хьуй, Аллагь хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз ролик «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Исятда чун физ рекье ава Векьелрин хуьруьз, куьгьне хуьруьз. Чаз гьа хуьр кхьиз кӀанзава, ролик кхьиз кӀанзава гьа хуьруькай. Инал делегация кӀватӀ хьана. Гьа ролик кхьин патал чаз куьмек гузва заслуженный учитель Республики Дагестан, Кьулан СтӀалрин школадин муаллим, вуч райондин профсоюзрин чӀехиди Халилбег стха. Халилбег стха, лагь, инал тамай къалурбур, вуж ятӀа. Сагъ хьурай, чан сагърай. Чухсагъул квез, Максуд буба, товарищ полковник, чи хуьрерин тӀварар, гьабурун тарих раиж ийизвайди. Им куьне са шумуд кинофильм сниматнава чи хуьрерикай. Гьабур халкьдизни интересный хьанва. Гьам КТВ-да, эксклюзивда, Юждагдан къалурна хьанва, ютубдани ава, Вагифан ам авазва, и страничка. Гьана акурла халкьдизни интересный жезва. Чазни чи тарих чир жезва. Са вучтани артухар чир жезва. Чи чӀехибур галачахъ, чи Къурбандахъ авазва, агъсакъал. Ахпа акьулихъай хьайитӀани, чи вири чи Къалабег я, Абдул, чи Агьмедуллагь, чи стхаяр, Назир, чи Зуведин стха. Куь вири чан сагърай, гьакӀ къе чна чухсагъул лугьузва чна вирида квез, чи оператордизни. Гьа и кӀвалах гъиле кьунвайди. Ва къе чун сифтегьан и знак инал атана цуьквер эцигун заз чиз хъсан кӀвалах я. Чи Сулейман буба чи вири, чи райондин тӀварни гьадаз эцигнавайди я. Ада, ам чи Дагъустандин сад лагьай халкьдин шаир я. Ам Гомер, 20 лагьай асирдин Гомер я. Ахпа я Сулейман буба стӀолдилай, мад чунни гьа хтана стӀолдал алайди я. Чи вири лугьузва, чан сагърай, хъсан хьурай чи вири кьулан кӀвалах. Сагърай. Dağların qısqay qənəri, Çəqir dağın iri çilərin yənəri, Speralay tas yənivin şansi Qasım xu, Lezgi çilin saz yənivin şansi Qasım xu, Bustar fatan bereketli çiləri, Şehir teniz xas yənivin şansi Qasım xu. Kire fatan bereketli çiləri, Makan yağlı yarıymışdı qiyləri, Zəhmət daldi bərkalı dirqiyləri, Qayğı davay kas yənivin şansi Qasım xu, Zəhmət daldi bərkalı dirqiyləri, Qayğı davay kas yənivin şansi Qasım xu. Исятда Кьасумхуьрел ала. Атана чун гьаятда авай банкетный зал, яруда банкетный зал. Гьуьрметлу Алибек стха, и залдин иеси вуж я? И залдин иеси я, чун векьелрикай фильм сниматьзавайди я. Векьелар жув, кас язва, векьелар жув я. Ярахмедов Замир, ам зам кадастровой палаты Республики Дагестан тир. Ахпа гилани вичин фирма абурни, вичин малый предприятие работает, кӀвалахзавайди я. Има гьада эцигай зал я, адавай Махачкъаладани эцигиз, Дербентдани эцигиз, адавай жуван халкьдиз хьурай лагьана, инал эцигна. Хъсан зал я, чӀехи зал я. Ахпа къвалал кафени гьадалди я, адал Не шуми кафе, гьамани гьада ахъайнавай кафе я. Тамам юкьва авай чка я. Гзаф ихьтин хуш чка я, ина рикӀ алаз тухуда чи халкьди мехъерар. Ахьтин чка я. Я, зун са шумуд мехъерик хьайиди иштиракзавайди я, зал къене патани тухуз. Ина ихьтин день рождения тухуда, ахпа ихьтин мехъерар, ихьтин рикӀ алаз тухуда чка. Лезги хуьряй кьван амай кьван, рикӀе халкьдин кӀвал амай кьван. Лезги хуьряй кьван амай кьван, рикӀе халкьдин кӀвал амай кьван. Чахъ чи дидей чӀал амай кьван, чун лезги я, валлагь, лезги. Чахъ чи дидей чӀал амай кьван, чун лезги я, валлагь, лезги. Иман, иман, иман яй, дуьнья ватан мугьман я. Иман, иман, иман яй, дуьнья ватан мугьман я. ЧӀалахъ хьуй куьн инсан яй, куьн сагъ хьурай, чан лезги халкь. ЧӀалахъ хьуй куьн инсан яй, куьн сагъ хьурай, зи лезги халкь. чилай аватзавай вацӀ гъейри дад жедай туш. Хайи чилай алахьзавай вацӀ гъейри дад жедай туш. Халкь сад хьанай аквадалди, лезгидин рикӀ шад жедай туш. Халкь сад хьанай аквадалди, лезгидин рикӀ шад жедай туш. Иман, иман, иман яй, дуьнья ватан мугьман я. Гьуьрметлу юлдашар, чун векьедрал физ, векье ава, акъатна чун Алкьвадрал. И иер магазин кузвай, акур чна акъвазарна машин, чаз килигиз кӀан гьана къене патаз. Им вуч хьи, стха, ни магазин? Залай хъсандиз кьван магазиндикай, чи кӀвалахдикай, чи Агьмед стха. А векьедрал има бине? Ада бине векьедрал я, Алкьвадрал яшамиш жезвайди я. Гьабур чун Кьулан СтӀалдал переселяться хьана, абур Алкьвадрал. И шумуд хозяйство векьедрал? Гьама чна гаф гьадаз гуда, Агьмед лагьана чи гуда, Агьмедуллагь язва чи бизнесмен я, и магазинар гьадавайбур я, Кьасумхуьрел алай магазин, ЦӀийи хуьре магазинар. Ахпа ам райондин депутат я. Ахпа Чернобылдин чӀехиди я чи райондин. Мад и чи родительский комитетдин чӀехиди я Алкьвадрин школадин. Вучни депутатрин председатель я. Общественный кӀвалах. Алкьвадрин. Эхь, сагърай. Ну, лагь. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, зун къе шад я, къе жуван хайи хуьруьн инсанар къенин атана са кьил чӀугуна, адакай рахуниз. Хайи хуьр зи векьелар я, хайи хуьр хьиз заз Алкьвадарни я, векьелар авунатӀани зи вири уьмуьр Алкьвадрал фена, заз гьабур кьведни через равенство я, векьелар, Алкьвадар. Гьа кас СтӀаларни вири районни жуван хайи район я, кве я. Чухсагъул. Ва эхь, ина аялри гьамизва, кьиле тухузва магазин. Эциг за авуна. Юлдашдихъ галаз аялри кӀвалахзава. Ша, буюр. Чухсагъул квез, и атана ихьтин вири халкьдиз, историядиз амукьдай ихьтин хуьрерикай репортаж тухузва. Куь магазиндиз Агъул райондин, Хив райондин агьалиярни инал машинар акъвазиз, квез шегьер къачузвай туш? Эхь, вирида машинар авайди, машинар я. Чан сагъ хьуй. Постоянно хивар, агъулар, вири постоянно клиентар я. Ша килиг, килиг чи магазин. Ша, буюр. Гьуьрметлу юлдашар, заз куь магазиндиз атайла заз акуна и Генрих. Генрих язва алкадарскийрин тухумдай, Мегьамед Ярагъидин потомки. Им язва зи дуст Гьусейн муаллимдин чӀехи дедени? ЧӀехи гада. Ибур кӀвалеризни фейиди зун, ахпа дахдихъ галаз хъсан отношенияр, яр-дуст я зи. Лагьана кӀанда, гила тӀвар чи тӀвар-ван авай конструктор, лауреат Ленинской премии, подводной лодкайрин конструктор Генрих Гасанован тӀвар я. Сагърай. Са грамотный гада, вообще супер я. Гьуьсейн муаллимди чи. Обязательно. Гьамиша кьван магазин. Вы откуда сами? А, как в Хиве? Чё, нормально, всё хорошо. Я вырос в Ахите. Да? В Ижгули я работал. Ага. Абур Офицова. Уджу. Уджу. Офицова. Уджу, уджу. Уджу, салам алейкум. Часто здесь бываете, в этом магазине? Да, да. Нормальный магазин? Да, вроде бы нормальный. Рекьевал, рекьерал физ. Исятда алай вахтунда чун Алкьвадрал ала. Алкьвадар Гьасан эфендидин музейдин патав акъвазна чун. Алибег муаллим, и тамай сина танишар патахъай. Сагъ я, Алиб Гамзатович, глава сельского поселения сельсовет Кадарский. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Къе инал Абдуллатов чизвай мугьманри машин къвазарна, чахъ таниш хьанва. И исятда инал акъвазнавай инсанрикай чи таниш лагьайтӀа, сифтени-сифте эвелни-эвел и къвалал акъвазнава хуьруьн агъсакъал, директор музея Гусейн Имамович Гусейнов, общественный деятель, поэт, и школада тарсар гузвай муаллим. Гьадан къвалал алазва директор школадин Гамид Гамидович, Рашидович Гамидов, фадлай кӀвалахзавай чи школадин директор я. Мад и пата акъвазнавай ксарикай депутат районный собраниедин, представитель Алкьвадрин хуьр Шайдаев Агьмедуллагь Селимович, хуьруьн депутатрин кьил, халкьдин векил Ахмедов Адил Ахмедович ва мад чи хуьруьн кӀвалахзавай жегьилар. Чухсагъул куь атуна, чухсагъул куь акъвазарна, чун саймишуна. Ша буюр, гьамиша шад я и хуьре, мугьман кьабулиз гьамиша гьазур я, шад я, и атай инсанар гьамиша акъвазариз, инал а музейдиз къвез, и чи играми тир Гьуьсейн муаллимди гьабуруз танишарзавайди, и хуьруькай ахъайзавайди. Чавай жеда гаф гайитӀа исятда Гьуьсейн муаллимдиз. Ихтияр це куьне. Зун гзаф шад я инал, ина винел рекьяй фидайла, гзаф пай инсанар инал акъвазвайди я. Вучиз лагьайтӀа рекьел алай чкани я, интересный зурбади я. Ахпа мадни чӀехи интерес жезвайди я, и музейдиз къенез атана килигайла, бязибуру атайла, ахпа хъфидайла лугьузвайди я, зун са касни атанай лугьуз, хъфизвай кас масад я лугьуз. ГьакӀ, ну, чирвилер артух жезва, гьа дугъриданни я, ки башдан им са Алкьвадар Гьасанован музей туш, им адан эпоха я, гьадан современность я, им вахт я вуч яшамиш хьайи, амма са вичин хсуси кӀвалахар гвай тушир ада, адан общественный кӀвалахар гвай тир, ахпа вичин уьмуьрда гьамиша ада чи девирдиз къиметни гайиди я, гьа гьаллай кьулухъ регьметдиз фена ама 112 йис хьана, этот, гьам регьметдиз фена, гьадан тӀварни рикӀелай алатзавач, я гьадан кӀвалахарни рикӀелай алатзавач, гьам гьамиша чи арада ава. Инал атанва гьамиша чи музейдин мугьман я полковник Махмудов Масуб, гьадаз чӀехи интерес авайди я и чи тухум Гьасан эфендикай, Гьасан эфендидин чӀехи бубайрикай, гьавиляй исятда лугьуз жеда хьи, инал гьакӀ случайно инал атана акъвазнавай туш, исятда интерес авайвиляй акъвазнавайди я инал. Са суал гуз кӀанзава заз. И Мегьамед Ярагъви куь чӀехи бубайрикай куьн тушни? Мегьамед Ярагъви, этот, зи чӀехи, зи ата диде, амма чӀехи дидедин, чӀехи бубадин диде тир Афисат, Афисата чи хайи буба тир Мегьамед Ярагъви. Ну, Мегьамед Ярагъви вирибуруз чизвай кас я, ам са Дагъустандиз чизвай туш, ам Европадиз, ам дуьньяда чизвай кас тир, са шумуд европейский философри адакай ктабар кхьенвайди. Чиз, чиз, история кхьенвайди, гьам и Дагъустандин имамрин муаллим тир ам, гьа имамриз са посвящение имам авурди туш, абуруз все лагьай вилик ада тарсар гайиди Дагъустандин имамриз, ахпа и гатӀунайла дяве, Урусат, царский самодержавиедихъ галаз гатӀунайла дяве, 1829 лагьай йисуз гатӀунна гьадан езнеди Къазимегьамед, имам Къазимегьамеда, ахпа 34 лагьай йисуз, 33 лагьай йисуз рагьметдиз фейила Мегьамед Ярагъи, гьа кӀвалах давамарна куь имам, чиник адан имам Шамила, 59-го. И Алкьвадрал инал атайла заз акуна сразу чир хьана, и Адил стха. Им жегьил муаллим тир, за Архида кӀвалахзавай тир, зун математик тир, Архида школади. И а вахтунда педагогическое училище куьтягьна, начальный класс тир, кӀасарда муаллим я, за жегьил гадахъ авай тир, хъуьренвай тир. Тушни? Ахпа заз ван атайвал гьада гуьгъуьниз куьне муаллимвал гадарна, экономический факультет куьтягьна. Гьина университет куьтягьна. Ахпа вуч кӀвалахрин хъия? Университет экономический факультет куьтягьна, ахпа за Кьасумхуьрел районда почтовое отделение аваз, значит, управление связи ава. Гьана кӀвалахна старший экономист яз. Ахпа исполкомда плановый отдел кӀвалахна, гьана старший экономист яз. Ахпа за хъфена налоговой инспекциядин заместитель яз, налоговой инспекциядин. Дальше, значит, Маграмкентдиз ахъайна начальник налоговой инспекциядин. Вот, ахпа, значит, гьадалай кьулухъ гила после атана яшар хьана, вахтар хьана, исятда хуьре кӀвалахзава, пенсиядиз фенва. Хуьре администрацияда, значит, специалист яз кӀвалахзава, заодно депутат, и председатель я хуьруьн собрания, депутат. Хуьр ман хьайитӀа, чи хуьр аваданламиш жез юкъан ва, значит, почти 230 хьанва, хьанва, хьанва. Вот. Ахпа хуьре ихьтин хъсан дегишвилер жезва. Исятда хуьре цӀийи школа хьанва. Значит, алат хьайитӀа, чи планда квазва цӀийи детский сад жеда хуьре. Ахпа идаз уже проектар янва, и чи парк авач, парк, халкьдин ял ядай. Гьана, значит, цӀийиз оборудовать, цӀийи парк къведа. Уже полный планировать авунвайди, значит, кӀвалахар вилик фида. Значит, гьахьтин кӀвалахар ава. Сагърай. Сагърай куьне. Приятно я. Хъсан гада тир жегьил вахтунда, значит, дегиш авай туш ам, нормальный инсан я. Раз вун депутат яни, халкьди ваз сес хьана, вун депутат яз хьун. Значит, нормальный инсан. Сагърай. Гьусейн муаллим, и лауреат Ленинской премии. Генрих Гасанов, Готфрид Гасанов, композитор, чи союз композиторрин чӀехиди хьанвай Дагъустандин. Основатель дагестанской классической музыки. Гьабурукай кьве ихтилат кьве кьве стхадикай. Гьасан эфенди вичин документра кхьенва, русдал кхьенва. Когда мой сын Али хотел жениться на христианке-лютеранке из Петербурга по имени Елена Владимировна, это было в 1895 году, то я написал ему стихи, стараясь отговорить его, но он любил её, женился на ней. Тогда я назвал её Лейла Ханум. Конструктор Ленинградского кораблестроительного завода, заведующий лабораторией Ленинградского кораблестроительного завода, первым, а не лаборатория, она изготовила атомные котлы для подводных лодок. За что он получил Нобелевскую премию, это, Ленинскую премию и стал Героем Соцтруда. Во время войны, дяведин вахтунда, гьадаз са шумуд сеферда Сталинан кабинетдиз фенвайди я. Сталин галаз, Сталин кабинетдиз физ, Сталин чизвай кас я. Сталин чизвай кас. Даже ада хазва, фейила вуч ялда, хабар кьурла вичивай, вучиз ви тӀвар Готфрид я. Ахпа вичи лугьузва, вичи вичиз ма документра ма. И Сталиназ кьабулдал хьи, вучиз чирнавайди лугьузва, закай вири. Ну, гьикӀ ятӀа вичи лагьаналда, Готфрид вучиз лагьана зи дидед тӀвар, диде немка я лагьана, ахпа ида лагьана, а заз ахпа чи тӀвар авайди Исмаил. Мад сеферда фейила вичи, гьада кьилив гьада Исмаил лугьуз рахазвай вичи. Кьве сеферда, ма? Са сеферда, са шумуд сеферда. Сталиназ, лично Сталин чидай лезгияр сад ава Генрих Гасанов, Нажмудин Самурский, чир хьанвай. Нажмудин Самурский, Газимагомедов Василий, Бакуев. Михаил Лезгинцев. А, Михаил Лезгинцев, кьуд кас, кьуд кас чиз. СтӀал Сулейман. А, СтӀал Сулейман Сталиниз, вот как. СтӀал Сулейман. Сагърай. Гусейнов Ибрагим Абдулкеримович шаир я, Дагъустанда тӀвар-ван авай, са Дагъустанда ваъ, Урусатда тӀвар-ван авай шаир, автор лап зурба ктабрин, поэмайрин, сад лагьай драмаяр Дагъустан историядикай, лезги историядикай кхьенвай кас я. Лагьана кӀанда, ам зи ими Абдулбаридин яр-дуст тир. Тир, тир. Лап чӀехи, зурба яр-дуст тир. Ида стха академик я. Академик, директор философии, стха адан ингье Абдусалам Абдулкеримович Гусейнов, директор Института философии, академик. Действительный член Академии наук. Действительный член, академик, действительный член Российской. Московский государственный университет, ну, гьана тарсар гузвайди я университетда. Гьабур вири тӀвар-ван авай инсанар я, ну, вири. Амирзаев Шихсаидов, известный в мире востоковед, вся моя конференция, посвящённая его памяти, международная конференция, вот. Гьусейн муаллим, и музей, им гзаф гуьрчег музей. Вучиз лагьайтӀа къерехдал ава, Хивский райондиз хъфида, Агъулский райондиз хъфида. Им дамах я чи райондин, райондин хъсан иер гузва къецепатани, и къенепатни хъсанзава. Ина куьтягь кӀвалахни тухузва, квез чиз, куьне ктабарни кхьенвайди, урусчагъал кхьенвай ктабарни. Ахпа и музей эцигдайла, иниз кьадар расходар хьанвайди. И куьмек ни гана? Куьмек Яралиев Имам Музамудиновича спонсировать авунвайди я. И проект музея, и строительство музея. Са йисан къене музей эцигайди я. И музей. Чухсагъул. Ахпа исятдани Имам Музамудиновича музейдиз куьмек гузвайди я гьамиша. Сагърай. вини ава, вичихъ бул тир шартӀар ава, вичихъ бул тир мулкар ава, вичихъ бул тир шартӀар ава, вичихъ бул тир мулкар ава. Векьелар, векьелар я, вири хаяр кьегьалар я. Векьелар, векьелар я, вири хаяр кьегьалар я. Къизил хьанарай чкӀида, гьар пата махмалриз ви. Къизил хьанарай чкӀида, гьар пата махмалриз ви. КпӀил кьуна чубан фида, чанар авай далариз ви. КпӀил кьуна чубан фида, чанар авай далариз ви. Векьелар, векьелар я, вири хаяр кьегьалар я. Векьелар, векьелар я, вири хаяр кьегьалар я. Гични чуьхвер пӀини керез, битмишзава тамарал ви. Гични чуьхвер пӀини керез, битмишзава накъварал ви. Милайимдиз рахаз вада, такабурлу тамарал ви. Милайимдиз рахаз вада, такабурлу тамарал ви. Векьелар, векьелар я, вири хаяр кьегьалар я. Векьелар, векьелар я, вири хаяр кьегьалар я. Синел алай куьн. Гьуьрметлу юлдашар, чун акъатнава Векьедрин хуьруьз. Векьедрин хуьр 60 лагьай йисуз куьч хьанвайди я, са пай Кьулан-Судан къене, са пай хтанва Акьвадрал, амайбур шегьеррин, Махачкъалайра, маса шегьерра яшамиш жезва. Хуьр чкӀана. Алай вахтунда и хуьре яшамиш жезва са 10 хозяйство. Ибур заниматься, ибур машгъул я хуьз малар. А малар хуьз, чпи кьил хуьзва инсанри. Зи диде и хуьряй я, Векьедрин я. Чи халу Къайиб, Тагиров Къайиб, гьам иштиракчи, Ватандин ЧӀехи дяведин участник я. Амма Ватандин ЧӀехи дяве вахтунда авиацияда служить авуна, ам пулемётчик тир самолётда. Дяве куьтягь хьана хтана хайи хуьруьз, ам председатель сельского совета. Ахпа халу хъфена Самурдиз, Самурда кӀвал юкъуз кутуна гьана яшамиш жезвай. Алай вахтунда ам рагьметдиз фена. Халу и хуьряй алимарни акъатнавай. Абурукай сад зи халу гана Тагир я. Амма куьтягьна химический, Москва, Махачкъаладин государственный университет химический факультет куьтягьна. Ахпа Москвадиз фена аспирантурадиз гьахьна, гьа чка куьтягьна, ам гьана туна кӀвалахиз. Алай вахтунда ам Министерство юстициядин главный эксперт я органических веществах. Ви тӀвар вуж я, халуди? Идрис я, молодец. Дах тӀвар вуж я? Салигь. И Векьедра яшамиш жезва? Молодец. Гьи школадиз физва, школада гьина кӀелзава? Гьар юкъуз физ хквез, яни? Ана шумуд километр жеда? Физ хквез. Машина, машина. А, газель къвезвани ийиз? Вуч мула касди ва? Вун чӀехи хьайила вуч кӀвалахиз кӀанзава? Кесиб вуч кӀанзава? Институтдиз физ кӀанзава. Молодец. Физкультурный. Заз куьмекар гузвани? Вуч куьмек гузва? Даняр хкизани? Вуч хкизва? БалкӀанар хкизва, молодец, молодец. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Салигь. Куьн и Векьедрал яшамиш жезва? Векьедрал яшамиш жезва, чи дахар, чи баян, та баян чун ина я. Ахпа чун иниз фадлай хтана яшамиш жезва чи ватанда. Ахпа куьн эвелдай куьн эвичӀнавай СтӀалдал, точно? Кьулан СтӀалдал. Тавади переселенцы хьанвайди, ахпа чун хтана иниз, кӀвалер эцигна, ма, кӀвалер эцигна, чи ватанда. Исятда вун, юлдашви, аялар, Идрис. Идрисни гада, Идрис. Вири шумуд кӀвал исятда? Чун вад-ругуд кӀвал хьанва. Са кьве-пуд кӀвал, пуд кӀвал чун яшамиш жезвайбур ава, ма абур хкведа лугьузвайбур ава, киманва. Гила. Не, вун пенсияда авани? Ва, ва, ва. На ви кьил хуьзва? Мал къарадал. БалкӀанар хьчи, кӀвалер. Не, хвена як? Як Кьасумхуьрел гахкуз. Бес ина нусу гъери я. Неда вири чухтибур хьайила гьа, за баш чиз, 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 чиз. ГьакӀ авай. Гъерияр, нисияр. Гъерияр, нисияр, кӀерецар, чумалар гузва, муькуьбур гузва. ГьакӀ кӀвалахариз чна чи кьил хуьзвай. Сарак. Дагъ тимаре. Сара. Исятда рехъ ава, рехъ ава, чаз гьа ярли ава, чаз гьана кӀвале кьван куьмек авун рехъ авуна вичи патай. Чаз ина гьада, ина мискӀин эцигдайла гьадан куьмек гуда лагьана райондани. Аялар школадиз тухуз автобус къвез, яни? Автобус къвез, Садархуьре автобус. Садархуьре. Гьар юкъуз къвез, ма? Хкинизва, хъфинизва. Министр хьиз ава. Да, вун кьиле къвезвай хуьр? Гьабур хивар я. Хивар я, ахпа къвезвай ХитӀар. ХитӀар, ибур ЦӀинитӀар, ина йифизни атӀабур Межгуьлар, Табасаран 60 хуьр акваз инлай. Яни? Ина, идалай вилик ини хуьр, дес заманда тариф авай хуьр тир, гила ибур переселять хьана, михьи хьана, са тӀимил кьван инихъ анихъ хьана. Гила хуьрер жез чкӀиз гьакӀ авайди я, гьуьлуьн лепе хьиз, гагь цавуз акъат, гагь кьилиз акъат, гьакӀ авайди. Гила жегьилар хтана чпиз яшамиш хьайитӀа, условия ина ацӀана. Куьне атӀанал кубикрикай атӀа цлар хьтинбур цин. А цлар хьтинбур гьана кас сурар хкатзава, а зан лагьанза сурар хкатиз михьиниз гила тӀварен чкаяр михьибур лагьанза, и ам цацар валарни жезва эхир къвез-къвез. Им ихьтин, идалай вилик ата-бубаяр ватӀанрай хтайвайди, им ихьтин тамукьунвай чкӀалда тарара-тарара кӀенриз эвичӀдай, ибур чпи никӀер, багълар цацар цана. Ахпа зан лагьанза, хъфена люстрадиз килигдай тир туш лагьанза, а и чкаяр туькӀуьр турди. А чкаяр туькӀуьрна, ахпа вун кӀан кьуьл я. А чкаяр туькӀуьрзава, гъана къванер, гьабур вихар жезва. Масадаз куьмек гузва. Масадаз куьмек гун гьала гудайбурни ава, я за гила, за ийиз, ийиз, за ийидайла заз ада пул це, муькуь це, амани ихьтин. Хъсан къайда це. Чухсагъул, къайдадиз квач сура. Физвай рекьер, герек хьана хьайитӀа, куьмек гудайбурни ава. Герек хьана куьмек жендайди я. ТӀвар вуж я, стха? ТӀвар Темир. Куьне вуч кӀвалахзава? За муаллим я Сардархуьруьн школада. Куь яз ви кьилер ви, ма тушни? Яз ви кьилер. Куь кӀвалер авазва, дугунвани куь? Чи кӀвалер дугунва. Дугунва. А Сардархуьруьн школада шумуд аял ава? Исятда 70 аял ава. Юкьван школа ма яни? Школа я. Пуд аял, кьилерай физвайбур ава. Сарада 15 аял физва, гила исятда абур чӀехи хьанва, гъвечӀи аялар тӀимил ава. Школа директор Эседуллагь, точно? Эседуллагь муаллим я. Школа директор я. Аялри гьиниз физ куьтягьайла кӀелиз? КӀелиз физ основной исятда гадаяр военный училищейриз физ алахънава, рушар медицинадиз физ алахънава. Ну, арабир экономистар, юристар, гьабур жезва, физва, кӀвалахзава, хтана. Куьне и тарсар гузва? За математика. Хъсан я. Вири специалистар авани, физикар, химикар, вири муаллимар, месэлаяр авани? Авачирбур авазва, химикарни ЦӀинидилай гъанва, физик СтӀалдилай къвезва, Кьулан СтӀалдилай. Специалистар основной предметрай бес жезва, чи биологар, химикар, физикар, математикар кӀелиз жезва школайра. Са чи школада ваъ, маса школайрани гьакӀ. Так, урус чӀал, и первый классдиз къвезвай аялдиз урус чӀал чиз къвезва, ван? Урус чӀални чиз, абур детсадик ава Сардархуьре. Через детсад къвезва, гьавиляй урус чӀални чизва, рахазва, арабир лезги предмет урусдал переводдай чкадал къвезва аялриз. Лезги чӀал аялриз хъсан чизва, вани? Чизва. Кьве чӀал чизва, урус чӀал чизва. И кӀвалах хъсан я, точно, кьве чӀал чизва. Конечно, хъсан я. Лезги чӀални квадарзавач абуру. Темирхан муаллим, заслуженный муаллим я. Такой заслуженный учитель. Почётный работник. Почётный работник общего образования России. Звание авайди я. Ахпа хъсан специалист я, хъсан математик я. Ахпа ада аялри конкурсра, олимпиадайра чкаяр кьазвайди я. Ахпа вичи инсанвал, скромныйвал гвай кас я. И школа Сардархуьре куьтягьна? Къуншидал тир зи, гила хтана кӀвалер ина эцигна ина иш. А, куь Кьулан СтӀалдал тир, яни? Кьулан СтӀалдал, 81 лагьай йисуз, 1500, рагьметлу дидедихъ, ваъ, зун ватандал хъфида лугьуз, гьамни математикадин муаллим тир, Агъа СтӀал Къазмайрал. Хтана эцигайди я инал. Инал аквазвайбур гъана гьада кӀвалер. Четинвилерни хьана гьавиляй ада ихтияр тагуз, властри хъфидай ихтияр авач ватандал лугьуз, судрал хутахиз, хкиз. Ну, ятӀани жен чӀугуна хьиз эцигайди кас, гьадалай гуьгъуьниз чун пуд стхани гьана яшамиш жезва. Сарак. А хуьруьз, агъадал хтайтӀа хъсан яни, хквез кӀанзавайбуруз, месела, ма? Гьанал кӀвалер авуртӀа хъсан тахьайтӀа хтайди инал. Или гьана авай чилеври ша гана, кӀвале чка ма? Гьанан чил авач. Абур ганвайди ма, къачунвайбур гьа хуьруьнвиярни ава, КӀандайбуру гьана эцигда, кӀандайбуру ина эцигда, условияр кьве чкадани авазва. Ахьтин дарвал авач. Ана гила рехъ патав гума? Рехъ патав гума, гьа кӀвалах хъсан, зани гьа фейи йисуз цӀийи кӀвалер эцигнава, гъалу цӀукӀун эцигур. Хъсан кӀвалах. Ихьтин чка гадарна. Маса хуьруьз хъфин хъсан. Ну, гьа девирар гьахьтинбур хьана, вучиз кӀвалах. Исятда къене рикӀ авай жегьилри хтана кӀвалер эцигнавайди чи бинедал, чи ватандал. Ихьтин ер чка, гьина жагъизвайди чка. Им Гьамид муаллим я, им зи яр-дуст я, са йис чиз. Ахпа им школа директор я. 80 йикъан кьван школа директор. Ахпа са шумуд йис им хьамади Шарвилидин рольда акъвазнавайди я. Ахцегьа Шарвилидин праздник кьиле тухуда. Гьамид муаллим, гьикӀ ава? Хъсан, хъсан. Шумуд кас ава и школада? Школада 120 кӀвале. Муаллимар бес жеда? Вад муаллимар. Яни ахпа лазим са муаллим, урус чӀалан са муаллим бес жезвач. Бес жезвач. Атанва адаз, квез цӀийи школа хьанва, куь школадиз атайди, хъсан условияр хьанва, школа мубаракрай квез. Агалкьунар, агалкьунар известный хуьр я, ихьтин алимар акъатнавай хуьр я, ана зегьмет чӀугуна. Аялризни ашкъи ава кӀелдай, кӀвалахиз муаллимризни ашкъи ава, родителарни шад хьана, цӀийи школа хьана, аялриз гьевес акуна. Хъсан, гзаф гуьрчег, къецепатал хъсан, къенепатал килигайла вири условияр ава хьана. Сагърай куьн. Сагъ хьурай, квез генани агалкьунар хьурай, ну, ийизвай кӀвалах хъсан, берекатлу кӀвалах я. Генани виликди фида, чугважда. Сагърай, Гьамид муаллим. Сагърай. Да, гьуьрметлу юлдашар, зи патав акъвазнава Къурбан халу. Амма и векьидра хуьре дидедиз хьайиди я. Къурбан халу, куьн шумуд йис я? Зи? 83 йикъада хьана. 83 йис хьана ма? Кьуд йисуз фена са, чкӀана са. Куьне школа гьа иниз кӀелайди я? Иниз кӀелайди, алхӀамдулиллагь, кӀелна. Так, иниз шумуд лагьай класс кӀелна? А вахтунда ина еке хуьр тир, тушир? Еке хуьр. И шумуд кӀвал ава гьа вахтунда? Валлагь, кӀвалер. Ну, примерно. 150 хозяйство. Ава туш, я са пара, 105 кӀвал я, за чӀехибур гун хьайи. 105 кӀвал. Ава, ава. Ну, исятда 95 кӀвал, архивда чуда и ада. Ну, 100 кӀвални мике, 120 ава. 110 ава. Ам точно гила чаг лугьуз жедач, гила Къурбан халудин рикӀел вичи чидайвал лугьуз, мун лугьурай. Ахпа. Заз чиз, диз, чкӀабурка, давурка, да, мекибурка. Ахпа. Заз чи бадев атир, гьада, урес тутар. Хъсан, ахпа и колхоз авай тир, тушни? Колхоз, колхоз. Колхоз, ни тӀвар кӀелайди колхоз? Колхоз ихьтин Красный партизан. Красный партизан тир. Председатель вуч я колхоздин? Ахпа куьдахъ я, да. Чи буба хьайиди ина дяведин йисар, да. Да, заз чиз вуч. Ахпа КуркӀур халу Асан хьана, да. Патахъ Асан я? Гачал Асан я, Патахъ Асан я. Ага. Ахпа Штулова Абу Муслим хьана, да. Абу Муслим чиз гьакӀ аял яз. Ага. Куьдахъ ава, чи диде чиз, чи баде чиз. Ахпа и Къайиб, чи халу Къайиб чидан ваз? Я, Къайиб мад аваз да, Къайиб чи къунши я, Муслимат куьдет тӀвар я. Я, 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 Муслимат. Я, зун Мамуд куьдахъ, вези кукӀуриз тан са йис хьана, я хетӀана. И пахан ам я, духтур балар. ЦӀийи докки, цӀийи ада вуж ятӀа, Бажи халуни, вуж ятӀа, са мукьва-кьилийрин Къайиб гьадан хьана. Бажи халун, Бажи халун. Хуьр чкӀидайла Садуханов Мегьамед, Мегьамед Загьир тир председатель колхоз. Къайиб совет хьайиди сифте. Я, я, совет хьайиди. Дяведай хтана, председатель сельский совет хьайиди. Ахпа хъфейди Самурдиз. Самурдиз. КӀида кӀвалер, кӀида дар. Векьелра совет тир, векьелар, алкьвадар, садар, хуьр, сейидар, вири векьелра совет. Советар ина авай тир. Ина кӀвалер авай тир. Колхоз правление ина авай тир. 2450 гектарда гьабягъни мулк авай. 700 гектар ида калавайди я кӀвалах чиле. Квез вуч хизанар я исятда, куьн ни патав яшамиш жезва? Къари, къари. Къарина ма. Гьадабяна хтуларна, хтуларна Украинада ава. Украина. Контрактник гена. Муьжуьд ва, муьжуьд ва чна. Сагъ-саламатдиз хтурай. Векьелра 60-м годам 150 хозяйство. Хьурай, хьурай. Вучда? Я 30 кӀвал хъфена СтӀалдал, 10 кӀвал хъфена Алкьвадрал, амма абур по всему Советскому Союзу. За чидайди, Къурбан халу. Инал исятда акъвазай жегьилар авачни бес? Векьелар вияр ма? Абур хтана инал дачаяр авуна кӀанда, кӀвалер эцигна кӀанда, и хуьр кутун хъувуна кӀанда. Лагьана сагърай, Къурбан дах. Хур, молодец. Халилбег муаллим. И куь хуьряй ихьтин инсанар акъатнавайди, ну, известный. Заз лугьуз кӀанзава, зун кьве ватандин иеси я. Заз сифтегьан ватан Векьелар я. Зун и хуьряй чун переселяться жедайла, зи са кьве йис тир. Гьа вахтунда зи рикӀел аламач и хуьр. А Кьулан СтӀалдал зун кьве йис хьайила, зи сознательный уьмуьр гьана хьана. Кьулан СтӀалдал заз гьар са куьче, гьар са там, гьар са ранг вири чида. А иниз хтайла, исятда заз лугьуз жеда, и хуьре зи рикӀ, и хуьре ава, гьа хуьрелни рикӀ ава. И хуьр зи основной гила хкведа зун. Гьа хуьруьз хтайла, вири гьа уьруьшра, гьанра куьн туна хьиз жедач. Гьа чи хуьруьн коллективни куь муаллимри. Сад лагьай майдиз гьана ацукьда. Кьуьд лагьай майдиз хкведа и хуьруьз. Хтана хьиз гьа инрани ихьтин шадвилер авуна хьизди, ихьтин отпечаток хьиз къведа. А хуьр иниз хкведалди, атӀа животноводческий комплекс эцигнавай чка ава, атӀа цумуррикай рагар аквазвай чка ава. Гьана авай тир сифте хуьр. Хуьр сифте гьана авайла, гьана ихьтин ров алаз, атӀа исторический, атӀа крепостар авай къайдада, гьахьтин хуьр авай тир гьана. Гьанал гилани алама, ихьтин къанал эгъуьнна хьиз, гьадал икӀ, гьа система аламач, йифиз ахчузвайди лугьуда, вуч ятӀани гьахьтин муьгъ куьтӀуьд гадриз ахчузвайди лугьуда. Гьабур исятда аламач. А муькуь остаткаяр хьана алазма, чкаяр алама. Ахпа и дявеяр, и къалар, абур куьтягь хьайила, атӀа Надир шахар, кягь садбур къвез, садбур хъфиз, гьа ибур куьтягь хьайила, а векьелрин жемятди фикирна, и чилер чаз и патан ава, гьа патан ава ман. И чилер дуьз ишлемишун паталди хуьр инал хкана. Хуьр атӀана авайла, и чилер ишлемишиз жезвачир. ГьакӀ хкана, и юкьвал хкана хуьр, гьа инал. А хуьруьн тӀвар, гьа векьелар, векилар лугьуз лугьуда, кас и хуьрерин арада ихьтин гьуьжетар хьайила, ихьтин са къал къиш гьахьтин хьайила, ихьтин векилвал ийидай кас кӀанзава. Гьа кас тухудайди лугьуда векьелрилай. Заз гьа ама. Гьа вахтунда сифте знаменитый кас, отрицательный образ я Сулейман бубади, авторитет хкажда чи Мала Рамазан бубади. Ада Октябрь революция жедалди, хуьре виридан девлет авай инсан тир. Ахпа гьадаз девлет авай кас тир, ну, девлет адан исятда авайбур хьиз гьакӀ къазанмишнавай тушир. Нисин вахтунда хкведайди лугьуда, ам вик къуьнел алаз гьекьни хьана, хтана, кӀвалах авуна хтана, нисин вахтунда ялни яна хьиз, са фу туьна хьиз вичиз, авуна хьиз мад хъфидай. Гьа Мала Рамазана хтул авайди я чи тӀвар кьадач, ада, Мала Рамазан ада гьамиша адаз ажубугъдияр гьакӀ гузвай тир. И са сефер чӀуру гайила къал хьана лугьуз экиз. Гьа, гьадак тахсир кутаз Сулейман бубади. Са патахъай чна Сулейман бубадиз чун ахси туш. Вучиз лагьайтӀа гьада гьакӀ лагьана, генани тӀвар хкажна, Мала Рамазан лугьуз, тахьайтӀа тӀвар садазни чизвачир. Ахпа революция хьана куьтягь хьана, советский власть хьана. Ахпа гьадахъ и Советский Союз авай вахтунда куь хуьряй акъатна ихьтин известный инсанар. Сад лагьайди. Гьабурукай, да, чаз и режиссёр Атлуханов, режиссёр Атлуханов Амирхан лугьуз революционер авайди. Ахпа Атлуханов гьада, амма Ферзила, Ам доктор наук тир Ферзула? Доктор наук, исторических наук тир. Гьам обкома. Хивда второй секретарь КПСС тир ам. Ахпа гьам ДГУ-ди, Дагестанский университетди, зав кафедры истории КПСС хьана. Гьадал вахавайди Адият. Адият, первая женщина, которая окончила и абур, и курсар ЦК-ди, гьам секретарь Дербентского горкома хьана, Избербашского горкома хьана. Ахпа гьа кӀаличар вучи, Дербентда авай и техникум ковровый, ковроткачестводи. Гьана сад лагьай директор тир гьам. И ковроткачествони чи Южлаг тунди арада кьилид гьам. Гьа диши. Ахпа мад, ахпа чи абур авазва. Революция. И Гачиев Сейфудин. Има живописец тир, има и просветитель тир. Чи хуьре школа эцигайла, первый сад лагьай муаллимни тир, ам сад лагьай директор тир. Ахпа гьам орден Ленина авай тир гьадаз. Гьадан гада Гачиев Абдурагьман, доктор медицинских наук тир. Профессор. Профессор, доктор. Москвада авай тир, за что, тоже, Москвада хьана, Кемеровода хьана, ахпа хтана Каспийскда хьана. Адалай гуьгъуьниз мад чна, гила чна вирида гьарда гила рикӀел хкидайбур, ну, гила гьазур хьанвайбур садни гьазур хьанвай туш, гьарда чи вуж рикӀел алатӀа. За гьадалай кьулухъ мад лугьуда, куь известный ксарикай, Эседуллагь Наврузбеков, заслуженный артист. Заслуженный артист России. России, да, России. Ам тир режиссёр лезгинского театра. Лезгинского театра, директор театра. Ахпа гьахьтин плеядаяр хьана, чи гьабуру Атулхановар хьанани, ахпа къвезва Гаджиевар хьанани, и ам хьана. Ахпа Ярагьмедовар. Ярагьмедовар, например, абурун дахсда ветеринар тир, райондин чӀехиди тир ветеринарный район. Гьабур сифте Кьасумхуьрел къвез, гьабур ветеринарный врач тир ман. Гьани чӀехиди тир. Балар духтур лезги чӀалалди. Ахпа гьадан гадаяр Азим. Ярагьмед, Даир, Насир, вот, «Утро России», микрофон, «Утренний микрофон», передача тухузвай тир Дагъустанда, гьада Насир, рагьметдиз фена. Исятда Ярагьмед стха мазма, ама Краснодарда, зам префекта, Краснодардин са райондин зам главы лазим. Абурукай виридалайни виликди фейиди къуллугъдилай, кар алакьунлай Азим Ярагьмедов. Посол. Посол. Азим Ярагьмедов. Исятда Азербайжанда советдин посольство хьана, ахпа Таджикистанда хьана, ахпа Эритрейда хьана. Исятда ам Замбияда чрезвычайный и полномочный посол России, Российской Федерации в Замбии. Гьадан звание генерал армии галаз ийизвайди. Куь хуьряй, куь хуьряй акъатзава полковникар. Абур тӀварар я. Куьнел, гила куьнел лагьана, гила вири, гила за. Темирхан муаллим. Полковник Мирзедахъ хьана. Асали Магомедович, ам чи районда начальник милиции хьана, ахпа начальник гражданской обороны хьана, начальник налоговой полиции хьана, ахпа гьакӀ ада урусрин са гзаф шегьерра кӀвалахнава. Адалай гуьгъуьниз мад гьа чи ватанэгьли Магомедов Асали хьана Нурдинович. Амни полковник милиции, начальник хьана чи райондин милициядин. Ахпа хъфена ам Дербентда Юждаг шестой отделдин начальник кӀвалахна. Ахпа ГАИ-дин начальник милиции хьана. Ахьтин военный операция инсанарни хьанва. Вучиз ибур рагьметдиз фенва, ятӀани абурун къаматар чи рикӀел Абдуллаев Якъуб, Абдуллаев Якъуб, Зиманов, полковник. Замначальника тюремных управлений Мурманской области кӀвалахна, на должности генерал-майора. Гьана отставкадиз фейила, ам ахпа гьана са Мурманскда са городокда мэр города кӀвалахнада. Зеленогорск. Зеленогорскда. Амани куьмекар ганвай кас я, вири вичивай жеда, чи дагъустанвийризни, тӀашта лезгийриз, дагъустанвийриз куьмекар ганвай вичивай жеда автор кӀвалахарда. Чи хуьруьн цӀийи макьарин гадаяр помидорар гваз фейила, гьадани куьмекар гузвай тир помидорар кьабулун патахъай. А чи хуьрбуз хъсан чида ман. Рамазан, чи миресрикай жезва, чи хуьре са шумуд тухумрин тӀварар авай тир. Адан викӀегь пай. Алла Рамазан викӀегь гада я. Ахпа Рустамрин тухум лугьуз ам чи миресрикай жезва, и по крови. Амма гьадан тӀварцӀихъ пайтахт хьанвайди я, миллионер лагьана, ихьтин девлет авай кас я. Девлет ада лагьайвал, и Халилбег стхади лагьайвал, вичи гъилера, вичи зегьметдалди, эхиявилелди къазанмишнавайди я. Адакай Табасаран Гьажикъутани Къванцигова ада ихьтин абур авайди я, низ гзаф девлет ава лагьайла, ихтилатар авайди я, мад за яргъалди ахъайдач. Исятда авай бизнесменрикай шумуд магазин ава квез? Магазинар аялри кьиле тухузва. Ну, чӀехиди вуй абуру, абуру руководствузвайди вуй? Зунни и 59-й годдиз и векьерал хана, 63-й годдиз чи дах хъфена Алкьвадрал. ГьакӀ хьайила зазни хайи хуьр и векьелар я, хайи хуьр Алкьвадарни я, яшамиш хьанвай хуьр, хайи хуьр хьиз, абуру рад за тафават тазва туш, сад хьиз я. ГьакӀ хьайила Алкьвадрал патахъай зун гьа хуьруьн исятда депутат райсобрания, райондин депутат я, от Алкадарского сельского поселения. Аялри гьа хуьре Алкьвадрални магазин хъана, Кьасумхуьруьн центрдални, больницадин вилик хъанани аялри кӀвалахзава. Сеть магазинов. Эконом. Сеть магазин эконом. Агалкьунар хьурай гила, чан сагъ хьуй, я Аллагь. Ахпа квез чизвач. Куь хуьре мад са алим авай. Гьамани должность, ответственный должность авай исятда Москвада. Гьам зи халуд гада я. Ну, чизвайди гьам. А тӀвар, зи халуд тӀвар Къайиб, гьам Самурда яшамиш жезвайди. Гьам и хуьре. Ина дяведа, ам дяведа. Председатель сельсовет тир гьана. Дяведа хтайла председательский сельский совет хьана. Ахпа ам хъфена Самурда, Самурда магазинда. Сельпо чӀехиди. Ахпа сельпо чӀехиди, ада гада я Мартин. Ва, сигьам. Ахпа Мартин. Ахпа гьада гада Тагира куьтягьнавай Махачкъалада Дагестанский государственный университет, химический факультет, лап хъсан къиметрал куьтягьна. Ахпа вичи кьилел поступать хьана, адан вахтунда Москвада поступать хьана аспирантурадиз. Гьана кӀелна, куьтягьна, гьана туна Москвада. Туна алай вахтунда кандидат химических наук я. Ахпа ада Москвада кӀвал югънава вичи. Ам главный эксперт я исятда Министерство юстицииди я. И по органическим веществам, судебный эксперт я. И спорный вопросар хьиз нафтадин, мазутрин, абурун вопросар хьана, или последний инстанция гьам я. Гьада гайи заключение, всё, ам окончательно. Ам куь хуьре. Адакай статьяни кхьенвай тир и Нариман Ибрагимов, Лезги газетда статья авай. Офицерни тир, директор школани я, садаз фад фена, ам хьана. Ам гзаф алахъайди я, гьа дарамат чукӀурмир лагьана, как музей, как пионерский лагерь тур лагьана. Къени гьа девирар дегиш хьана чаз ина, къени хквез лагьана, гьахьтин абур ахъайиз кӀанзава, мумкинзава. ГьатӀа гьакӀ дараматарни амукьна, генани хъсан жеда, чухсагъул чи имам дахдизни. Мамедзамудин Шералиевич, гьадани инатӀа зегьметар чӀугуна, чаз рекьерани хуьруьз, асфальтдин рекьер почти хуьруьз, онал рекьерни. И жеде генерал чи Бабаев, ада чӀехи, гьадани зегьметар чӀугуна рекьерани, хуьр элкъвена, оживлять жезва. Фермер эцигзава, кӀвалахар физва. Хъсан чаз яргъал акуна, мукьвал чаз акунач, ну, кӀвалахар физва, животноводческий комплекс эцигзава. Ина чи лезги инсанриз, лезги стхайриз кӀвалахдай чкаяр жеда. Ахпа абуру акъудна молочный продукция, исияр жеда, гъерияр жеда. Хъсан жеда чи халкьди, халкь квез хъсан чи районда ихьтин кӀвалахар генани за. И са гаф мад чи рекьелру адакай лугьудайла, Нариман Махмудович, министр МЧС, МЧС атана чаз, МЧС-диз данные эцигна. Чухсагъул гьадазни. Ибур гьа инсанриз почётный гражданинар гана кӀанзава и векьелра хуьре. Са гаф базан лугьудани, амма са кас амач чна, исятда чи рикӀел, квез забур чизвач, наверно. Исятда Дагавтодордин чӀехиди, руководитель хьанва векьелай. Дагавтодор лагьайла, им чи вири рекьер Дагъустан. Дагъустан. Агаточка. Гьадан чӀехиди хьанва, и Мирзе Магомедовичан стха авай тир Закари, Гьуьрметлу векьелайвияр, чухсагъул квез. Им куь бубайрин хуьр хьиз зи бубади, зи дидедин я. Зи тир буба. Руш я Муслимат, Муслимат. Ам тухвана кьаз. Чи Агьмед бубадини председатель колхоз тирла, чи дахни диде таниш хьанва, заз кьисмет хьанва. И арада узукь. Гьакӏ зак лугьуз жеда, им зи бубадин я. Къейдна куь и жезвай кампанияр, и жезвай ихьтин мярекатар хьайила, зун хкудна. Чухсагъул. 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 Зи рикӀе авай тир и кӀвалах, за зи бубадин хуьр Агъа Макьакай чна фильм авунвач. Ну, им зи рикӀе авай тир и кӀвалах. Пуд ваз тир кьван, валлагь, и махсус заз лугьуз. Гила куь хуьруьз фильм жеда, куь хуьруьнбур куь патарал ала, за границей ава. Абур ацукьна кӀвале спокойно, вилик са эцигна, чай затӀ эцигна, чпи хуьруьз кӀелда, тӀебиатдиз кӀелда, куь патал. Им архивдиз жеда, къвезмай несилдизни килигдай хьтин возможность. Чухсагъул квез. Зун гзаф шад я квехъ таниш хьана. Чанар сагърай.